Minasama, konbanwa. His Holiness Sri Sri Ravi Shankar Ji, Honorable Mr. Hakubun Shimomura, my colleagues, Your Excellencies, ladies and gentlemen, it's a great privilege to welcome all of you to the Embassy of India this evening to a talk by His Holiness Sri Sri Ravi Shankar Ji on Ancient Indian Wisdom Fosters Global Peace. シュリシュリ・ラビシャンカール氏、下村博文先生、各国の大使閣下、外交官の皆様、ご臨席の皆様、本日はシュリシュリ・ラビシャンカール氏の講演、世界平和を望むを育むための古代インド思想で皆様をお迎えできることを大変光栄に思います。Yesterday we witnessed quite a remarkable spectacle. The launch by Guruji of the Parliamentary League for the Promotion of Yoga in Japan, which was inaugurated by Sri Sri Ravi Shankar Ji in the presence of an august gathering of Japanese parliamentarians at the initiative of the Honorable Mr. Hakubun Shimomura. Frankly, it was an amazing sight to see so many members of Parliament performing desktop yoga exercises under his guidance to relieve stress, fatigue, and to be rid of negative thoughts and emotions. 昨日、私たちは素晴らしい光景を目にしました。国会で下村博文先生の主導のもと、ヨガ推進議員連盟が設立され、その発足式がシュリシュリ・ラビシャンカール氏のご参加のもと行われました。市の指導のもと、議員の先生方がストレス、疲労を癒し、ネガティブな感情を取り除くための職場でできるヨガ、デスクトップヨガに一斉に取り組んでいらっしゃる姿は素晴らしい光景でした。I, for one, simply cannot forget one of the yoga exercises in which Sri Sri Ravi Shankar Ji taught the gathering to pull their ears up, down and out and to rotate them clockwise and anti-clockwise till they turn red. In India, it is actually a form of yoga that stimulates several nerve endings, improves blood flow to the brain, and helps achieve high levels of alertness. And frankly, the room was really alert after that. 中でも忘れられないのは耳のヨガです。シュリシュリ・ラビシャンカール氏は耳を強く上に引っ張り、そして下に引き下げ、横に強く引っ張ってから耳全体を時計回りに回す、それから反時計回りに回すというエクササイズを教えてくださいました。耳が赤くなるまで引っ張るという、これはインドではヨガの一つです。これは頭からの脳神経が集まっている耳を刺激し、脳の血流を良くし、脳を覚醒させるヨガなのです。このエクササイズを行った後、皆さんは頭がすっきりしたご様子でした。India and Japan are natural partners with a special strategic and global partnership. The formation of a yoga club of Japanese parliamentarians could not have come at a better time. 2017 has been jointly declared by the Prime Ministers of India and Japan as the India-Japan Year of Friendly Exchanges. And Sri Sri Ravi Shankar Ji's visit to Japan is a symbol of our affinity towards one another, our shared values of democracy, tolerance and transparency, and a celebration of our ancient links. インドと日本は特別戦略的グローバルパートナーシップにより結ばれた必然的なパートナーです。日本の議員の先生方がこうしてヨガクラブを設立されたことは大変時期にかなっていると思います。モディ首相と安倍晋三首相が2017年を印日友好交流年と定めました。シュリシュリ・ラビシャンカージカール氏の来日は両国が互いに抱く親近感、そして両国が共有する民主主義、寛容、透明性などの価値観、古代から続く絆を象徴しています。Sri Sri Ravi Shankar Ji's Art of Living Foundation is an international non-profit, educational and humanitarian organization which has a very wide global following. He has worked tirelessly at conflict resolution and to improve the happiness index in places ranging from Iraq to Colombia. His vision of a stress-free and violence-free society strikes a chord within people and draws out the best and the godly in all of us. His commitment to humanitarian service, best described by the Sanskrit word seva,
which means the same in Japanese, is a source of boundless inspiration. 市が主催するアート・オブ・リビング・ファウンデーションは教育や人道援助を目的とする国際 NPO であり、世界中に多数の支持者がいらっしゃいます。市はイラクやコロンビアその他の国々で紛争解決や幸福度の向上に取り組んでいらっしゃいます。ストレスと暴力のない社会を作るという市のビジョンは人々の共感を得て私たちの心にある最高の善を引き出します。市の人道援助への関与はサンスクリット語では世話という言葉で最も的確に言い表すことができますが、この言葉は日本語の世話と同じ意味を持ちます。市による世話は人々に無限のインスピレーションを与えています。Sri Sri Ravi Shankar Ji has received the highest civilian awards from many countries around the world, and India, the land of his birth, has honored him with the Padma Vibhushan. He has guided the true practice of yoga for many years and is also the chairman of the Yoga Certification Steering Committee of the Quality Council of India. He has promoted the successful celebration around the world of the International Day of Yoga on 21 June each year, so declared by the United Nations General Assembly by consensus on the basis of Prime Minister Narendra Modi's historic initiative in 2014. シリシュリ・ラビシャンカール氏は多くの国から栄誉ある賞を授与されており、母国インドではパドマ・ビブシャン賞を授けられています。長年にわたりヨガの真の実践を指導してこられた氏は、インド政府の品質管理機構である QCI のヨガ認定運営委員会の会長も務められています。氏は2014年のモディ首相の提案をもとに国連により制定された国際ヨガの日を毎年世界中で推進していらっしゃいます。I must actually stop here by simply saying that His Holiness Sri Sri Ravi Shankar Ji needs no further introduction. His presence here today provides us with a rare and invaluable opportunity to learn more about the true science of yoga and how to progress along the path of individual peace and happiness. シュリシュリ・ラビシャンカール氏についてはあえて私からご紹介する必要はないでしょう。市にこうしてここにいらしていただいている今日、私たちはヨガの科学と平和と幸福への道について理解を深める貴重な機会をいただいています。And so, ladies and gentlemen, as the saying goes in Japanese, Ichigo Ichie, cherish the moment. 一期一会という日本の言葉に倣ってこのかけがえのないひとときを大事にし共に過ごしましょう。Thank you all very much. どうもありがとうございました。